Так, чу сехьа а ваьлла. Иза догӀа ду сан шота. Эцу де вуьш ву со дона. Иза и гойтур ду аш шуна. ЧӀогӀа интересно. ХӀинца хӀара латта цхьа баьстан заман тӀехь муха лур ю юха. Иштта юха луш ю. ХӀу хӀара морозильник юха. То есть, баьсти муха хир ду? Юкъа лавича иштта, хьал дуккха зада. Аллаху акбар. ХӀара хӀокхуш. Всё. Мича гӀура вогӀуш хьо? Хм? Хм? ХӀокхуш хӀума гац го телефон чохь. Ши бӀаьргана га еш меттиг йош. Арахь болу. Асахь болу. Генахь болчу нахана кхача аьтто боцуш. Аьлларш буй цӀа баьхкинчу хенахь, сиха хьалабохуш берш буй чу насту. ЦӀа ма баьхкина. Дукха бу уьш бийцина зон. Ва Германера Хьамзат, Австрера Яхьъя. И къонахой буй. Царна гай вара. Салам маршалла ду шуьга дона. Иштта. Хьал ду. Опа, здесь будет очень хорошо. Ло дешра сразу. Так. Влажность яла. Влажность чу яха. Валай, вала, хала, хала. Хьажа, хьажа, хьажа. О, хьалавел дийсаш вайр бой. Дукха гена хьалавал веза. Эца ваьш. Дукха доккха ло якъоло веза. Хьосиш. Эм сурт ца кхосса. Сурт дела амаш художник муса. А, васт. Эм шух. Суна шен бо представить ца беш. ТӀаппар вайн. ШолгӀа кӀири ду. Ле связи ца ваьлла, ле зӀене ца ваьлла. ГӀуттучух. Воккхурар хьалавалийта мегар дац шуна тохьла. ГӀуда массарна цхьатера тоха деза шуна. Так что, Мамад, он вот ду. Дуй баа. Со ваханчо трактор гӀур яц. А, зайчикаш делла меттиг нохуш. Зайчикаш делла. Мел дукха еш кхузахь. Аллаху акбар. Зайчикаш делла. Олахчо борзяна мец. Лари оккхи. Ховшал. Ой, шоннаш гош. Машалла. Хьажал. Хьажал. Хьажал шти. Ха? Например, засекать дина, хӀинца дӀавоьлла. Хьаларе. Вот 10 секундехь. Мел лахара цхьа масийтта эзар доллар хи вадавачу цигаш. Видишь? Есть меттигаш. Деша хьагдерш гур ду шуна. Дала ма гӀорийла, цхьа а бусалба стаг хьаг. Вот. Шуна просто дийца хуур дац хӀара дона. Шуна дийца хуур ма дац хӀара дона. ХӀара хьовсийша. Хьовсийша. Цхьа а консерванташ тоьхна дац хьуна. Хьо дина до метта хьалаваьлча, буха долуш хьан гуш тхуна прямо лома юккъера хьадолуш. Пластиковый шишеш доьттина дац хьуна. ХӀара ду-кх ша дерг хазна. А? ХӀара ду-кх ша дерг хазна. Озал. ХӀорш галделла, теккха хӀорш тхуна. Теккха. Хьала хьаэцийла дара вакха. Теккха хӀорш тхуна. Дера теккха. Хьалаш токкхуш дара уьш. Цхьа хетарехь тулуш вабана. Кекалаш тхуна. Уьш. Шуна бисмилла даьккхина. Мала хин догӀу кхузахь. Бисмилла. Узал. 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 Бисмилла. ХӀун къемат де дай. Бисмилла. Къемат де. Де. Иштта хьал ду-кх шу дуьхьал-ма. И мелча дац. Хах, ари дийхар йовхо. Юрла я. Тамашийна ду. Иза кийра йовхо артотта юкъа цо ду. Дера. ХӀокху канистр чохь. 15 литр, 20 литр. Канистр шеси. Эхкан заман де. Ца километр мара бу кхуза да. Так что иштта доккху шун ломахь Ӏиннаш чохь. Гой шун дона. Штагаш экха ду, ваӀда ваьссина цхьа лар ю цига, иштта яккхий лараш. Хи мала ваӀда ваьссина лар ю. Тревожить ца йо иштта ван. Оццахь ю лараш ван. Гой. Гой. Шенгахь гой луьйш. Иштта хьал ду шун, так что хьовсуьйш, балхе хьовсуьйш. Балхе хьовсуьйш. Балхе хьовсуьйш. Деши мех ду шун, цхьана хьайвал меттигашкахь. Деши мех. Деши миш деза да дац хьуна хьаьжча. Да, дитташ дӀадийшина нана. Нана дийшина дитташ. Что да, да, сразу его, так, сразу его. Цигахь бу жиланаш. Люди там жили когда-то. Адам дуьнен тӀе хьадаьлла. ХӀокху чуьра яц, хӀун дуьнен чу гулйина, цхьа хӀума яхьалур йолуш, чуьра ара волуш. И дӀакъаьдий доцург. И кӀади наха а ло. Хазахетта дӀаволу нах. Хам боцуш, бо бисинчара адаман бале а болий. Иза ризкъанца нах Ӏеха а беш, кхин къинош гулдоккху. Суна цхьа хьадис хеза, хьадийцар. Абу Бакр Сиддикъ, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Иза Делан Элчанна улле вогӀучу хенахь, таронаш йолуш нахана юкъахь, уггар таро йолуш вара иза. И чуьра, цуьнан чуьра са арадолучарна юкъахь, хенахь заман чохь миска нахана юкъахь вара. Значит, рицкъа иза миска нахехь и хиллехь, иза миска нахана дӀаделла кхийца вай тахана. Цундела Дала кхаъ баьккхина. Дала дийр ду, Дала дийр ду бохуш. Далла тӀе а тоьттуш Ӏаш ду вай. Дала дийр дац, Дала. Дала деш дац, айхьа деш ду ахь. Дала ша ахь динчун бекхам бийр бу баха. ХӀа, хӀинца хьалавейтта сох де. Аша чуьра. ДӀахьаьжча уллехь хетта, дӀаваха волавелча, мел гена меттиг шен хӀуш тхуна. ХӀинца и меттиг, хӀинца примерно мел лахара. Дела, шагам яра хьара, юстар яра мел йохьаш. ХӀинца интернет яц оза. ХӀара полнаш деш беш бу те, вот хьара вергаш дохуш бер, дохуш беш. Царна етта езаш яра цӀа тахана. Ма ду де. Делан пайхамарлара ма йохий. ЦӀа нона бен ма гуш доккхуш дац. ЦӀан дан дезаш дарий. Техника ма хилча, цӀан дийр дарий тахана. И хӀума ца аьлча, и далахь дац, Ӏедо носовой части метте меттиг. Ицци латтахь эцча, иццахь цельный мархал беш бу-кх. Цигахь каолин ю, и каолин юкъахь ю. А каолина не пускает, говорят, ни воздуха, ни влажность. То есть, ша ма-хиллара носовой часть хила езаш ю цигахь. Ах, цара ломах детталуш, оккхацал доккху деш хилча, мел лахарий чӀогӀа материал хила еза. Цигахь йолу материал вай цецдоккхур долуш материал хила еза. Так что, дамы и господа, шен хан ю массо а хӀуманна, шен хан ю. Дера ю. Шен хан ю бакъдерг аьлча, ну, тӀаьхьа буьсур берш хир бу аьлла. Иза ма ду. ТӀаьхьа ца бисчхьана. Вешшена накъостан ца хилар, со хьуна аьлла, яздина суна шена, жоп хӀунда ца делла боху иза, аса аьлча кхетта вац. Вешшена накъостан ца хилар ша, бац цо. Кхин ма дара цо яздинарг. Ца хилахь хӀун хир ду боху цо. То есть, ши харбуз лаца гӀерташ ву и. Ца хилахь хӀун хир ду боху цо. Вешшена накъост ца хилар ша боху. И санначаьрга. Ой. Чекх са ма го, чекх са го. Ан, ан, вау. Эхь дайн зама. В общем, со потенькаш хьолош ю. Уф, вая, ука. Иштта духшан. Так что, Церан бӀаьрган гаг гуш дерг, шуна дӀасахьажуш, шуна гойтуш, яьккхина яра, тӀехь хабар ма йийца. Тахана айса хӀокху тӀехь дийр дерг, дина къамел. Буьйсанна 3 даьллачу хенахь, аса миччахь дина долу къамелан жоп дала къонах ву со, хьайна ала дуьхьал хьа а волий ала. Хаза дац. Явна къинош деш гуш. Оццул боьхалла гучуйолуш. Ас обидно бохуш боху ас боху. Так. Дала нисдойла-кх вай. Дала барт цхьаъ бойла-кх вай. Дала юьхькӀайчу нисдойла-кх вай. Ма йоьу аса тӀаккха.